parolas Varsovio la naskic urbo de Esperanto. Coran saluton, carai geauscultantoi, en nia lauvica esperanto programo el Varsovio. Ci foie la 1273, el la 25 de septembro 2023. Bonvenigas vin Barbara Pietrzak, Krystyna Grochocka, kai Maciej Jaskot. Malgrau jam veninta autuno, en Varsovio, kai generale en Pollando, regas bela, varma auro, cae prognoso informas pri bela vetero almena udis la fino della monato. Lunde tiu bela vetero favoris nian redakcian promenon cun Brazile esperantisto, studento della interlinguisticae studoi en Poznano Fabio Fortes. Cun lie impressoi pri visitoi en Krakovo cae Varsovio vi conatiros post la cultur cronica informoi. Sed crome en nia programo, crom la jus mensitei programeroi, vi trovos en la Esperanto comunma segmento la informon pri UEA enquetado inter la membroi cae ne membroi de la asocio pri UEA cae Esperanto movado. Cae fine Maciej Jaskot proponas renkontigi con sia anteo microfona gasto, Rafa Udaras, representanto de la Pola Esperanto Junularo. Nun sekvas kulturaj informoj. La Varsoviei kulturŝatantoj kaj gastoj de la pola ĉefurbo ricevis belan informon de la Reĝa Kastelo, anoncinte por la lasta jarkvarono 2023 kvin novajn portempajn ekspoziciojn. Jam komence de oktobro eblos konatiĝi kun la genio de Lvovo, naŭdek unu tolaĵoj el la artgalerio de Boris Woźniacki kaj el la kolektoj de la Historia Muzeo de Lvovo. La prezento tej bildoj funkcias kiel la legendo de antaŭmilite pola urbo kaj ekzemplo de la deknaŭjarcenta artverka kolekto de Lvovo. Kelkajn tagojn poste en palaco sub leda tegmento en Varsovio estos inaŭgurita ekspozicio omaĝe al la 210 morto datreveno de princo Józef Poniatowski, fama pola dekokjarcenta generalo kaj militministro. Samloke eblos admiri la pentroarton de Theodor Géricault, Horace Siverney kaj François Gérard, elstaraj pentristoj de la franca arto el la napoleona periodo. La ekspozicio el Nurimbergo ĝis Milano laŭ la vojo de la plej bonaj armiloj de moderna Eŭropo, kun armiloj el la limo de la deksesa kaj deksepa jarcento, proksimigos elstarajn ekzemplojn de la ladaj armil-akcesoraĵoj kaj manpafiloj. Komence de decembro, lige kun la centa naskiĝdatreveno de Jerzy Novosielski, funkcios ekspozicio prezentanta liajn tolaĵojn en la kompano de verkoj de aliaj polaj famaj kreantoj el la dua duono de la dudeka jarcento. La plej proksiman vendredon dum solena ceremonio estos venigite al Berlino kaj sepultite en Krakovo urno kun la postmortaj restaĵoj de profesoro Aleksander Brückner. Temas pri elstara pola sciencisto slavisto, historiisto de la pola literaturo kaj kulturo, la estro de la katedro de slavistiko en la Berlina Universitato dum 43 jaroj. Dank al ni slavistiko en Germanio estis konsiderita
kiel apartan nove filologio egale alla angla au franca filologioi. La solenajoin accompagnos expositioi cae scienzei conferenzoi en la Nazia Biblioteco, gde fino de septembro estos presentatei ses extraordinare valorei mesepokei manuscriptoi. Mese de octobro en Berlino ocasos internazia conferenzo dedicita al Alexander Bruckner cae ilia heredajo. Professoro Bruckner, kiel elstare erudito, jam dum sia vivo giuis la famon, esti legendo, simbolo de amplexe iconoi cae titana laboro. En siei esplori li ligis linguisticon cum etimologio, occupigis per la slava prehistorio, historio de la pola literaturo ec de mesepoco, pri la slavai literaturoi, culturoi, religioi, cae moroi, pri folclorei problemoi. Gis nun la tombo de professoro Bruckner trovigas en la Berlina tombeio Park Friedhof, Tempelhof, liquidota en 2012. Laula decido de la pola cefministro, pri transportado de restajui de famei poloi alla patrolando, Alexander Bruckner, cun sia zino, estos sepultitei en la aleo de meritigintoi en Rakovicki tombeio en Krakovo. Varsovio daurigas la Esperanto elsendon. Jen urbo la malnova, mirinda ĝi mi trovas. Se vale ĝi ne venos, ja ne dormos li. Domoj buntaj aperas, levas sin al la steloj. Kai lanterno i vespere, igas regi en son. Ah, e clodi cel nuboi, kai inviti colombo in al subo, a mattino al premi al coro, urbo plato plen giuidum horoi, se melodi do tiga men su, porto men. E con Fabio Fontes ni rencontigis dum Arcones cae sincero dirite tute apartan belan interparolon pri via prelego ni registris sed gi ancora ne audigis en nia programo. Ali flanque, mi stis che post Arcones, post la interlinguistica sesio vi visitos Krakovon cae verŝajne vi haltos kelkajn horojn en Varsovio. Mi vere supozis, ke via vizito en Varsovio okazos fine de la pasinta semajno. Nun evidentiĝas, ke en Varsovio vi estas. Nun mi ankaŭ kredis, ke vi estas jam longe en Brazilo, sed ne. Do mi ŝatus scii, kion vi faris dum la postarkonesaj tagoj en Pollando. Saluton Barbara, estas plezure esti ĉi tie antaŭ via mikrofono. Mi profitis la okazon iom plu viziti la landon, do mi decidis preni kelkajn tagojn en Krakovo, ankaŭ por viziti la urbon kaj por viziti tiun tre malĝojan lokon, kie lokiĝis antaŭe la koncentrejaj kampoj de Auschwitz-Birkenau. Fakte mi interesiĝis ekde junaĝo pri la historio de la judoj, kaj mi konsideris nepre vizitinda tiun lokon, do mi decidis tien iri. Sed krom tio, ke kvankam estas mal ĝoja loko, mi komprenas la gravecon de tiu loko laŭ la historia kaj kultura vidpunkto. Poste mi decidis veni en Varsovion, la naskiĝurbo de Esperanto. Do estas vere ĝoje, ke mi estas nun ĉi tie
kai povas iomete koni la urbon kai la vidindaĵojn. Kaj mi tre ĝojas, ke lunde antaŭtagmeze, posttagmeze ni povis iom komune malkovri la urbon, tuta parte malkovri kelkajn ĝiajn facetojn, komencante de kelkaj kiuj ligiĝas kompreneble kun la lingvo kreinto, kun Esperanto. Mi jam sciis, ke vi dimanĉe vizitis la tombon de Ludoviko Zamenhof, kaj nun ni ankaŭ havis la okazon enpaŝi kelkajn spurajn lokojn, kio estis por vi plej impresa, kio plej frapis vin. Mi devus diri, ke antaŭ longe mi volis viziti Varsovion, aparte pro tio che gi estas la urbo kie naskiĝis Esperanto. Mi antaŭe sciis pri la ekzisto de la juda tombejo kie estas la tombo de Zamenhof, kaj mi ŝatis viziti ĝin, kaj mi estis impresita kaj kortuŝita ne pro la restaĵo de la homa korpo de Zamenhof, sed pro la fakto ke gi iel simboligas ion gravon por Esperantio. Estas io loco kie oni povas memori pri la kreinto de Esperanto. Sed mi devas aldone diri ke Esperanto iel estas vivanta afero en Varsovio. Ne nur ĉar ekzistas la strato Zamenhof, kie oni povas vidi la ŝildon kun informoj pri Zamenhof, sed ankaŭ la bela murpentraĵo kiun ni renkontis kune, kiu estis por mi aparte surpriza, ĉar estas tre moderna afero kiu montras kaj projekcias al la mondo la ideon pri Esperanto kun aliaj gravuloj kaj kun aliaj filozofoj en Esperanto. Kai mi devas diri ke estas iomete amuze ankaŭ trovi ekzemple buson kun la nomo Esperanto, kvartalo, strato kaj eĉ bicikle kompanio kies nomo estas Veturilo. Do por mi pravas la ideo ke Varsovio estas iu Esperanta urbo. Do mi ĝojas, eble mi neniel tiel pensis pri Varsovio kiel iel Esperanto urbo, sed mi ĝojas, ke vi kolektis tiujn impresojn, ke vi volis dividi ilin kun ni. Nu, kelkaj horoj en Varsovio estas tro malmulte por paroli ĝenerale pri la urbo, kiel ĝi entute vin impresas. Aparte impresis min la fakto ke malgraŭ tio ke Varsovio estis komplete detruita post la dua mondmilito, oni rekonstruis almenaŭ la historian parton laŭ la tiama arkitektura stilo. Do kiam oni vizitas la malnovan parton de Varsovio, oni povas trovi konstruaĵojn, palacojn, placojn, kiuj pli malpli spegulas la tiaman tempon. Do la kapablo rekonstrui la urbon laŭ la historia vidpunkto, tio impresis min. Kompreneble ankaŭ impresas min la diverseco. Do estas ege granda kaj diversa urbo. Estas iu kvartalo kie vi trovas granda in construajo in moderni stila in vitra in che tiel plu, sed estas ancao tivi etai stratoi kie vi trovas la malnova in construajo in. Do estas vere diversa urbo, kai vigla, kai bon aspecta, kai tranquila, ec mi dirus. No, gi tiom tranquila en la malnov urba kvartalo ne estis. Ni vagis iomete tra tiel nomata regia trako, finfine por halti en Uaženki parko, kelkajn paŝojn for de fama Chopin monumento, kie finiĝis la koncerta sezono lastdimanĉe. Kaj nun, jes, ni estas en tute trankvila loko kun multegaj sciuroj, en densa parko kun alrigardo al Uaženki parko, kaj nu kion diri, kiam vi revenos al Varsovio denove.
mi nepre devas reveni en Varsovion, char compreneble ne estas eble vidi la tutan urbon kai gustumi la vidindaĵojn, mi dirus. Sed ankaŭ mi ŝatus diri ion, kiun mi antaŭe ne diris. Impresis min la fakto, ke Varsovio honoras siajn gravulojn kaj gravajn reprezentantojn de la pola kulturo. Ni povis vidi ekzemple la statuon pri Maria Curie, ankaŭ pri Koperniko, ankaŭ pri Chopin, ankaŭ pri aliaj gravaj intelektuloj, muzikistoj kaj sciencistoj. Do iu urbo, kiu respektas kaj eĉ protektas la memoron, valoras la penon viziti. Do multajn belajn renkontiĝojn, kiuj estas ankoraŭ antaŭ vi kun varsoviaj esperantistoj. Kai do ni atendos vin en Varsovio de nove. Koran dankon, Barbara. Kai aparte dankon por la agrabla promenado kai ciceronado kiun vi tre afable donis al mi. Koran dankon, estis plezuro. Parolas Varsovio, la naskic urbo de Esperanto. Universala Esperanto Asocio UEA preparis malfermitajn enketilojn por konatiĝi kun ideoj kaj opinioj de esperantistoj pri la movado kaj la asocio. La enketiloj celas same membrojn kiel ankaŭ ne membrojn de UEA. Por respondi ili sufiĉas ne pli ol 10 minutoj. Krom respondi la enketodemandojn en plimulto per alklako, eblas vortumi sian respondon pli amplekse. UEA esperas, ke la partopreno en la enketado donos bazon por la lastaj konsideroj pri la strategio de UEA. La laborojn kunordigas la prezidanto de UEA, Duncan Charters. Rezultoj de la enketado estos utiligitaj en raportoj al la komitato de UEA, ili estos prezentitaj en la revuo Esperanto kaj en la specifaj eventoprogrameroj kiel la kvara virtuala kongreso de Esperanto inter la 23 kaj la 26 de novembro 2023. La 26 de septembro ciare pasas la centa morto dat reveno de Ricardo Codorniu Starico, la unua presidanto de Hispanae Esperantistoi cae homo plurfacete grava sur la scienza cae socia campoi. Profesie li estis forest ingeniero, kiu famigis pro sia agado rilate al rearbarigo cefe en la Murcia regiono cae en la urbo Guardamar del Segura, kio famigis lin kiel apostolon de la arbo. Li foje estas konsiderata kiel unu el la unuaj ekologoj de Hispanio. Codorniu estis prezidanto de la Reĝa Hispana Societo de Naturhistorio kaj fondinto de la Societo de Amikoj de la Arbo. Li estis unu el la unuaj hispanoj, kiuj lernis la lingvon Esperanto kaj dediĉis multajn penojn al ĝia propagando. En 1903, okaze de la fondo de Tuthispana Socio, la Hispana Societo por la Propagando de Esperanto, li estis nomumita ties unua prezidanto. La omaĝo de la memoro de Ricardo Codorniu Starico, memorigo de lia agado aparte en Murcio kaj en Gvardamaro, estas planata okaze de la Europa Tago de la Lingvoj kun la kroma celo prezenti Esperanton en eksteraj rondoj. Parolas Esperanto Radio, Varsovio.
Mi gioias gastigi antau microfone Rafał Daras, uno el la cefai polai iunai esperantistoi conata divers flanke en la movado landa, sed ja uno el viai cefai roloi en la movado pola estas la presidanto de Pola Esperanto Junularo. Dum Arcones en Poznano vi havis kunvenon de PEI, kaj dum tiu ĉi kunveno estis elektita nova estraro. Kaj vi daŭre estas unu el la estraranoj, kaj samtempe finiĝis via dujara pli ol, iom pli ol dujara prezidanteco en la asocio. Mi volas kun vi paroli pri tio, kiel vi taksas tiun ĉi dujarojn, kio ŝanĝiĝis kaj kion vi realigis kaj kion vi celis. Sed ja mi scivolemas, ĉu vi daŭre estos la prezidanto de la asocio? Dankon al vi por tiu ĉi enkonduko. Jes, do mi estis nun estrarano kaj fakte prezidanto de la Pola Esperanto-Junularo dum du oficperiodoj. No finiĝis mia dua oficperiodo, kaj kiel vi diris, sabate estis elektita nova estraro. Fakte mi daŭre estos en la estraro, sed ĉifoje mi estos tiu senpostena estrarano. Kion mi opinias pri tio? Mi ĝojas, ke mi povis fakte plenumi tiun ĉi funkcion dum tiu laŭ mi sufiĉe longa tempo. Mi multe lernis dum tiuj du jaroj. Fakte unu el la ĉefaj kialoj, pro kiuj mi ne plu estos prezidanto de PEI, estas tiu fakto, ke mi sentas, ke mi ne povas dediĉi al tiu ĉi laboro sufiĉe multe da tempo, kiom mi volus dediĉi, sed almenaŭ dum tiu sekva oficperiodo mi daŭre estos en la estraro por eventuale helpi al niaj novaj estraranoj, sed mi vidas, ke fakte ili havas multajn novajn ideojn por eble ne revivigi, sed daŭrigi nian laboron. Vi estas modesta, ĉar ni ne kaŝu, ke vi ja havas viajn doktorigajn studojn kaj ankaŭ finas alian studdirekton ligitan kun lingvoj. Vi estas plurlingvano. Ni renkontiĝis lastan fojon en junio dum la kunveno de poliglotoj en Teresin, sed ni revenu al PEI. Kiom da membroj havis la organizo dum la lasta oficperiodo, kaj ĉu tiu nombro kreskis aŭ male eble malgrandiĝis, espereble ne dum tiu tempo? Fakte, se temas pri tiu ĉi nombro, mi ne tenas en mia memoro la ekzaktan nombron, sed pli malpli estas 80-90 membroj en la tuta lando. Ĉu tiu ĉi nombro kreskas aŭ malkreskas? Do fakte dum tiuj lastaj jaroj ni vidas la tendencon, ke la nombro iomete malpligrandiĝas, sed la tendenco ne estas tiel forta, mi dirus. Tamen mi esperas, ke tiu sekva tempo ni eble rimarkos tiun pligrandiĝon de la nombro danka la nova estraro. Espereble. Kaj kiel la organizo funkciis dum tiu ĉi lasta via prezidanteco rilate la kunlaboron kun aliaj Esperanto-organizoj en Pollando kaj en la mondo? Mi ĝojas, ke dum tiu ĉi tempo ni sukcesis organizi kelkajn eventojn, kiuj espereble iĝos regulaj eventoj ekde nun. Mi parolas ĉefe pri la evento, kiu okazis ĉi-jare printempe. Tiu ĉi evento estas PLEI, do Pola-Litova Evento Junulara, kiun ni sukcese kunorganizis kun la Litova Junulara organizolejo. Kaj fakte krom tio ni daŭrigis nian kunlaboron dum aliaj projektoj kun ekzemple kun PEA, do Pola Esperanto-Asocio, kies branĉo ni fakte estas, ĉu ne, tiu junulara sekcio. Do vi konsideras sukcesan tiu ĉi periodo? Mi fakte dirus, ke ĉiam
povas esti pli bone, ĉu ne? Tamen mi ne konsideras tion ĉi periodon tute perditan. Malgraŭ tio ke eble fari ion plian, ĉu ne? Kaj mi volas demandi, kiel la organizo interagis kun siaj membroj kaj kun aliaj Esperanto organizoj, aliaj esperantistoj dum tiu ĉi lasta oficperiodo por disvastigi la informojn pri nia internacia lingvo Esperanto inter polaj junuloj. Fakte pli pri tio ni okupiĝos ekde nun, kaj ĉefe mi parolas ĉi tie pri diversaj sociaj retejoj, ĉar nuntempe mi pensas, ke fakte agado en tiu ĉi kampo estas grava por tio, por ke homoj eksciu pri Esperanto kaj por ke ni povu interesigi ilin kaj instigi ilin al la lernado de Esperanto. Tiu ĉi punkto estas unu el tiuj planoj kaj punktoj de nia nova estraro por la nova oficperiodo. Ĝis nun ni ankaŭ havis nian agadon en tiu ĉi kampo, sed mi pensas, ke ne sufiĉe fortan. Krom tio, niaj membroj organizis kelkajn prelegojn en diversaj urboj en Pollando, lernejoj ekzemple pri Esperanto. Sed kiel mi diras, la ĉefa punkto ĉi tie devus esti fakte tiuj sociaj retejoj, kiujn plejparto de la junularo fakte uzas ĉiutage, ĉu ne? Ĝuste ĉar tiutempe ja sen interreta propagando ne eblas iun ajn varbi. Kaj rigardante la estontecon, kiuj estas via opinie la ĉefaj taskoj plenumendaj kaj projektoj daŭrigendaj fare de PEI dum la nova oficperiodo? Unu el ili estas tiu evento pri kiu mi parolis do plej. Fakte lastatempe niaj novaj estraranoj sukcese organizis sekvan eventon, kiu estas ĉar do ĉelima renkontiĝo, ĉu ne, ĉelima aŭtuna renkontiĝo, kaj fakte la nova estraro volus daŭrigi laboron pri tiu ĉi evento. Estas ankoraŭ kelkaj aliaj projektoj, ĉar kadre de Teo estas subvencioj por internaciaj projektoj, kiujn ni planas fakte partopreni. Kaj la partopreno en tiuj projektoj konsistas el tio, ke ni kiel organizo devas sendi niajn reprezentantojn, ne nur ni, sed ĉiuj organizoj junularaj, kiuj partoprenas en iu internacia projekto, devas sendi siajn membrojn por partopreni kaj kune ion fari, ĉu ne? Kaj poste venas la rezulto de tiu projekto. Do projektoj estas diversaj. Mi dirus, mi ancora ne povas diri en kiuj projektoj ni nun partoprenos, ĉar unue ni devas scii, ĉu ni sukcesos tion fari, sed espereble post unu jaro ni povos fiere diri, ke jes, ni sukcesis tion fari. Mi deziras do al la tuta estraro de PEI kaj persone ankaŭ al vi fortojn kaj novajn ideojn, kiuj servos al la tuta Esperanto-komunumo en Pollando kaj ne nur por disvastigi la lingvon mem kaj ankaŭ la ideon de Esperanto. Koran dankon pro la interparolo kaj bonan novan oficperiodo. Ankaŭ mi elkore dankas al vi por tiu ĉi intervjuo kaj ankoraŭ foje dankas por la bondeziroj. Signori, tiel finiras nia hodiaŭa Esperanto elsendo al Varsovio. Nian laborenergion stimulos viaj reagoj pri ĉi tiu elsendo aŭ aliaj programeroj de nia redakcio, kiuj plaĉis al vi aŭ eble elvokas kritikon. Ni atendas ilin. Kaj krome, nian laborenergion stimulos ankaŭ
Via donaca helpo, subtene por nia laboro, pro kio ni anticipe dankas. Gesignoroi, gis la raudo.